Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. Sınıf Matematik Dersi Doğal Sayılarla Problemler-1 testinin 3. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. Bir baba ile oğlunun yaşlarının farkı 30'dur. 5 yıl sonra babanın yaşı, oğlunun yaşının 3 katı ise baba kaç yaşındadır? A eksi B eşittir 30. A artı 5, 5 yıl sonra. B artı 5 çarpı 3. A artı 5 eşittir 3B artı 15. A eşittir 3B artı 15 eksi 5. A eşittir 3B artı 10. 3B artı 10 eksi B eşittir 30. 2B eşittir 30 eksi 10. B eşittir 20 bölü 2. B eşittir 10. Oğlunun yaşı 10'dur. A eksi B eşittir 30. A eksi 10 eşittir 30. A eşittir 30 artı 10. A eşittir 40. Babanın yaşı 40'tır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkındaki 40 sayısıdır. Derslerinizde başarılar dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.